Sumaqchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay canal. Imayna llaqtamasis, imayna kakusankichis, walejllachu manachu, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan día aparimuykichis kay grupo Sumaya Andina nisqata. Chanta ñawiripusaykichis imatachus kay periodicopi nin kunan parlarisaqraq castellano qallupi runa masinchis. Hola gente de YouTube. Que sean bienvenidos todos aquellos que por primera vez se acercan o se asoman a este canal. Todos ya los suscriptores que me conocen, ya que ya son, que ya están suscritos en este canal, saben muy bien que yo les hablo desde España. Mi nombre es Maggie. Hoy les traigo al grupo Sumaya Andina. Este grupo también es folclórico y de Bolivia. Les voy a leer un poquito su biografía y luego vamos a ver un vídeo de ellos. Entonces voy a empezar a leer. Sumaya Andina, 2001, grupo folclórico boliviano. Vamos a bajar un poquito. Sumaya Andina nace a la vida artística el 21 de julio del 2001, bajo la dirección de Juan Carlos Soria Coca, quien ya integraba la agrupación folclórica, lanzando su primer disco Unidos por un mismo sueño, donde estuvo el tema éxito Chofercito. Después de un largo tiempo de receso, retornaron a los escenarios y trayendo esta vez su segundo disco con el cual se consagrarían los embajadores del Valle Alto, trayendo el ritmo muy picaresco y muy alegre en el año 2004 con el apoyo de la empresa disquera Lauro Records lanzó su disco titulado Basta de Contaminación, con sus temas más escuchados como Ser si es que tú me quieres y todo lo que se hace se paga. Y teniendo la primera presentación en uno de los teatros más destacados de Cochabamba, el Teatro Achá, teniendo un rotundo éxito más seguro que nunca, preparando su tercer disco. A mediados del año 2007 lanzan al mercado su disco titulado El Mundo, con los temas Para mi mamá y El Mundo. En el año 2010 lanzaron los siguientes trabajos discográficos titulados Mayita, con la composición inéditas de Juan Carlos Soria Coca, lanzados en promoción, tema de titulado Mayita. A ver, vamos a ver, ellos son Sumaya Andina, es aquí en el año 2012, en el mes de julio, invitados a una vez más por la Fraternidad Nueva Revelación, que Revelación de Quime, del Departamento de La Paz, dedicados al quinto trabajo discográfico titulado Quimeños de Corazón. Bueno, eso es el artículo que hay aquí en este boreiking.com, bo.reiking.com. Ahí si quieren pueden ustedes ir a buscar porque no hay más otra información de ellos. Entonces vamos a ver un vídeo de ellos. Empecemos. La canción que nos va a cantar el grupo Sumaya Andina es Regresaré. En quechua sería Kutimusa. Vamos a ver qué nos transmite y de qué se trata la canción. Grupo Sumaya Andina, tema Regresar, ritmo Salai, autor Juan Carlos Soria. Charanguito, ¿no? Ya empezamos. Oh, yo creo que está mi ritmo Salai. Kenita, guitarra. Cantando, bailando llevamos el nombre de Bolivia, Salai Bolivia, USA. Sé que estoy lejos de mi tierra, qué triste estar solito, Salai Bolivia, USA. Aunque no tenga a mi amorcito, Zapateadito a mi ladito, siempre estás en mi corazón. Goza que goza, ay amorcito, Sala y Bolivia rompe taquitos, siempre estás en mi corazón. Yo regresaré, mi amor, extraño el color de tus ojos, mi linda bolivianita. Yo regresaré, mi amor, extraño el color de tus ojos, mi linda bolivianita. Y con más fuerza que nunca, baila cholita. Si se dan cuenta, esto es como para bailar y embotellarse y decir, como ellos dicen, rompe taquitos, así bailando el salay. La canción tiene muy bonita letra. Es muy diferente a todos los que hemos visto salay. La mayoría siempre es de amor. Ahora es de un, como se de los bolivianos que estamos en el exterior más claramente, ¿no? Ellos dicen Estados Unidos, USA. Yo creo que no solamente los que están en Estados Unidos nos identificamos con esta canción, casi todos los que hemos emigrado de Bolivia, yo creo que nos identificamos con esta canción, más que todo porque todos queremos nuestra tierra y queremos volver en algún momento, ya sea ahora o cuando estemos ya muy viejitos. No, no, por lo menos yo tengo esa esperanza de un día volver, pese a que ya he echado raíces aquí, pero igual la tierra llama, como dicen, ¿no? Noqa llajtaman nini sumaq taki wajinataq mana ñawpapi qhawarqanchis salayta, chay salay munanakunamanta parlarqa, kunan wajina, kunan nin imaynatachus kay noqanchis pichus kay runas exteriorman ripunku Boliviamanta, pichus kutimuy munan Boliviaman, kay takiy chaypaq, chayta nin imaynatachus kutimun, imaynata mana qonqaykichu nin, chay chayta noqa niyman, tukuy pichus mana, además nin Estados Unidos nin, pero mana chayllapaqchu pichus pichus Estados Unidosman ripun ma chaykunallapaqchu. Tukuy pichus lluqsimun kay exteriorman runa masisninchis llaqtanchismanta, tukuypaq kay takiy porque tukuy kutimunanku llaqtanchisman. Entonces, noqapis hasta noqa nini uj día kutinaytin llaqtayman viejo kasaspa kutisaq ya, o si no, no sé may yachanichu, pero kutinaytin imarayku jallp'awaq yawanchis, ¿sí? Chayta noqa nini. Chayllani rima, a ver uyarinallapuni ya, porque rompe taquitos nispa nirimusanku, a ver uyarinallapuni chayta. Como ya siempre, ¿no? Salay, su ropa es diferente de todos. De todos los salay que hemos visto, pero los pasos son lo mismo, algunas cositas nomás cambian. El nombre de Bolivia, Salay, Bolivia, USA. Sé que estoy lejos de mi tierra, qué triste estar solito, Salay, Bolivia, USA. Aunque no tenga a mi amorcito, zapateadito a mi ladito, siempre estás en mi corazón. Goza que goza, ay amorcito, Salay, Bolivia, rompe taquitos, siempre estás en mi corazón. Yo regresaré, mi amor, extraño el color de tus ojos, mi linda bolivianita. Yo regresaré, mi amor, extraño el color de tus ojos, mi linda bolivianita. Y muy pronto yo volveré. Este grupo Sumaya también, no sé qué es lo que significará Sumaya. Andina ya sabemos, Sumaya no sé si es en Aymara o en quechua. Sumaya en quechua es sumar. No sé si eso es lo que significa Sumaya o es que es una palabra en Aymara, no sé. Pero también diría que los integrantes de aquí, tanto los que están súper representados a nuestra Bolivia, porque llevan el poncho, el uniforme que tienen ellos, Los bordados, como siempre, siempre se identifican y eso es lo que más me gusta de todos los grupos folclóricos de nuestro país, porque siempre llevan algo en su prenda, ¿no? Que diga Bolivia o los colores, siempre. Noqa nini llajtamasis. Kay grupo sumaj, sumajta kirikunku, sumajta. Chantapis nini kay p'achanku, kay lijranpi niyman, chay chaypi sumaj bordasqas karisan. Sumajta apanku sutinta Boliviaman ñawpajman. Mana qonqankuchu, p'achankupi siemprepuni bordasqa tukuy ima, Entonces chay cosa pacha. Chantapis nini mana yachanichu kay sumaya andina imachus significa kun porque andina yachanchis altiplano tukuy Andes, chayta yachanchis, pero sumaya mana sumaya nisunman qhichwapi sumakun nispa askha nisunman, askha andina nisunmanchu mana mana yachanichu si chayta nimunanchu o aymarapi sumaya wak sutitachus nimunanku. Entonces uyarikunallapuni. Allin kusa pacha, allin kusa pacha. Tusurikuna, sumaq rompetakitus mayqankunapis hina tusurinkichis hasta takusniykichis rompirina p'akirinaykichis kama. Porque rompetakitus payninku, pero noqanchis ninchis p'akitakun p'akinku taku nisunman, chayllani nisunman. Chantapis niyman pichus kay exteriorpi kanku noqa hina, Uyarikus kay takiyta yuyarikuncha tukuy Bolivia enterota noqa nini porque noqa Bolivia enterota yuyarikuni. Tukuy lado riqsisqayta yuyarikuni. Chantapis viejoyaspa kutisaqcha manachus may yachanichu pero kutiy munani llaqtayman, Es lo que digo, gente. Toda la gente que ha emigrado al exterior, al escuchar este tipo de canciones, yo creo que se recuerda no solamente de su pueblo, sino de toda Bolivia, de todos los lugares que conoce. Yo al menos eso me acuerdo de todos los lugares que yo conozco de Bolivia. Y también he dicho, a ver si algún día regreso, espero no envejecer pronto, porque el tiempo no perdona a nadie. Yo digo, Dios perdona todo pecado, todo, todo, todo lo horrible que podemos hacer en este mundo, pero el tiempo no. El tiempo ahí está contigo, año tras año te va envejeciendo. Y es por eso que lo único que les puedes decir es que disfruten sanamente su vida. Nada más. La vida es una. Bueno, nos vamos a ver en otro vídeo. Den like, dislike, compartan, comenten, pidan las canciones que quieran escuchar. Ya saben, voy a ser pesada mencionándoles mi Instagram. Si quieren ir a seguirme ahí, también les agradecería que me sigan. Pues sin nada más, nos vemos en el próximo vídeo, gente. Kay kamalla kachun llaqtamasi, waj vídeo kama.